Dam nangtha ho, bongso atum ho. Nangtha lang ho. YouTube channel amen abang ke Kapangrum Production channel ho. Kapangrum Production. Oh. Subscriber le yo lang de, subscribe tha me. Yo, pu bongso tame dam lap lo. Oh, guys, pini abang ke dak Amlong Kolonga Dam along netum kejui dam jirpo atum pen si pini first time lo ladak kejui dam ke, si adim abang le lo lapen laso video kecheng kejut nanglang tha, si kadokave aphanta kardom, kecheng kejut nanglang tha. Oh, yo guys, non abang ke dak Kolonga Dam along si dolo, ladak chethangpik, dak ta isi picnic part lo. Yo, nangji abang dopikpik ladak ke, mo apor lo, long te. Di ta pini abang ke dak si nangjuilo, langpi pin lang si non phat lang. Pini abang monit ave yo, apor lang si jon de lang ma ha. Non ho pusi jempak lang mon ho pura mang. Oh, yo guys, non nang kaya aber si kedolo, langmepik lo. Nang ha. Kopek lang pon puri po lang pame non. Yo, lang chini tum dopik yo. Aku mau nanti klan lima. Di sini bang klan ni. Yo. Langsung ta mayo na. Yo, langsung dulu yo. Jo lapu non korte an arju pon na. Not pon no. Korte nangli ke. Local, local. Local, arong bang koson arong. Dak lo, dak, dak mana? Dak, dak lo. Pini si aning karong ton tema. Aning karong. Pini vote kejok dun, support dun. Abang ke isi ning arong lo pulang ya sana. Vote jok dundet pen dak Kolonga Dam along sitame, alangli sitame dak nangchonghu ning cheparong abang lo. Lapen neli sitame dak ning cheparong pen dak angphet lo. Nang pen ni? Neli abang ke dak Jengkha Dermokam Bormon Phangcho arong pen dak. YouTube channel amen abang ke Kapangrum Production, laso channel amen abang ke. Lapu alangli sitame Instagram, Facebook page, YouTube khuli do mane, si neli arju pon, arju pon po. Page do hai? Facebook page do, tangho pu alangli si arju pon na. Amen abang ke koson nang. Amen Rajen. Rajen. Tisso Rongpi. Rajen Tisso. Lapu ma amen. Lapu, lapu. Lapu alangli Facebook page along si bin abang ke Rajen Tisso Rongpi pulo. Lapen nanglitum sitame humri tame Facebook page along follow namon lapen. Latum ma YouTuber si lo latum. Jo lapu alanglitum sitame lang chongni bom mate lang chongni ning cheparong. YouTube channel amen do si. Channel amen nang chini pon pe lang. Adi pon na. Alanglitum lang chongni bom lang. Yo guys, yo non channel along sitame dak Amlong Kolonga Dam along dak ason son chepaklang kum do si video sitame paklang pon po. Pon cheng pon po lapu korte atum. Video lang pon tha. Yo guys, non abang ke hem kedam ta apor lo. Lapen apor abang pudam pulote 12 baji lo. Lapen non abang ke hem kedam ta apor longlelo, si ne hem abang ke Jengkha, Dermokam, Phangcho arong lo, non dam nangpo hem kedam ta apor lo. Dam nangpo ta, abang ke dam.